Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq bya-awr, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Morseq nae geufshuir arlawr mawrkawr janr-awr khanqtur-euq gar haw-euq tsawrhaq-euq nargawr bi taqler-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq, kakhof-eu heu Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr taf nga laq laer haw ma. Yacawv ir-eu laer aer-eu-aq, saflar paw cawv ir-eu lof-aer shiqshaq jir paw khawf cawv ir-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14, 17, yawhuiq 3 yawnyir 14, 17 lafkhoer aer-eu, Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir arlawr mawrkawr jan-awr katur-euq lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr khoerlof-aer katur taef-a. Morseq nae guiqshuir arlawr mawrkawr jan-awr katur-euq gar khar haw-eu tsawrhaq deuq-anr arlawr khawf maqtov, tov-euq deuq-euq nargawr khawf taqler-euq mae. Arlawr mawrkawr khanqtur-euq gar maqhaw-eu deuq-aq, arlawr nae tov-euq maqtaqler-aer shir-euq mae. Teugar durni, Yeqsur iqbax yaf-eu gharduq aqcawq nae lafyaq-anr khanqtur-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq iqbax nargawr taqler-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar-eu laer maqngeur-a. Bi kakhof-eu laer bi oe-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaqyo-anr maqjan-eu mirnae, aqkar taef-aer yadaq-eu maqngeur-a. Darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq nymq-mr nae yadaq luf mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan nar, jan-euq tsawrhaq janlar-euq naeq-aer yarkhaq darcaev taq-euq buq ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu laer aer-eu aqjeq-anr aer-eu la? Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 15, 16, yawhuiq 3 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq laer aer-eu-aq, Heqlaqsar dawq zoe laer ymq-eu mae. Zoe laer aer-eu-aq, saflar paw taf-eu lof-aer shiqshaq jir paw khawf taf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awr shir-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-eu lof-aer tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer bi ghofdaef lar mae. Aqdui-euq shirnya-eu ghawrmawr heu-anr, maqshir nya-eu ghawrmawr yawshuif-anr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngamaf-euq buq-ir tser-ir nya-eu ghawrmawr heu lafkhoer, Yeqsur-euq daefluf-eu garkawv aqcawq mawrnya ni ngamaf yawdaef daef-eu heu-aq, aqyawf gharduq aqmyanluf shir paq-aer tsaqlar-euq mae. Aermawf-eu-aq, saflar daef-eu jeq-anr nawmaf siqnya larni, shiqshaq jir shir-eu jeq-anr ngamaf maqcaev lerni yatanq puq luf ma. Miqyaer-euq yoe daef-eu jeq-aq, aqdui-euq shiqshaq jir-anr khawf taf-eu mae. Miqyaer-euq yoe daef-eu jeq khoer aqdui-euq nargawr-anr bi taqler naeqlaf-eu mae. Soyo kakhof-eu saflar paw taf-eu lof-aer, shiqshaq jir paw khawf taf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17, mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Kakhof-eu laer aer-eu dawq heudawq, Heqlaqsar-eu dawq-aq, soyo mae. Soyo heudawq-aq, ghawqmya gar ymq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 23, yawhuiq 5 yawnyir 23-anr hawsher. Yaqirluv laer kur-eu tiq ghaq-euq aqbur shir-euq gar khawf bi ghofdaef lar-eu mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 28, yawhuiq 5 yawnyir 28 lafkhoer khawf hawsher. Shiq dovdov-aer nar-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 6 yawnyir 55 khawr 56, yawhuiq 6 yawnyir 55 khawr 56 lafkhoer aer-eu, kharnar khargawr-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr khar toeqciv-euq deuq dawqtawvluf, nargawr taqle jir-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14, bawrtsanq-anr Morseq nae arlawr-anr khanqtur-eu lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr khanqtur taef-a laer aertaq-euq Jarlif heudeuq-anr-aq, nargawr bi taqler-eu gar tafler-eu mae. Morseq nae arlawr-anr khanqtur-euq gar haw-euq tsawrhaq deuq nargawr taqler-awr, arlawr khawf maqtov-aq, nuima huiq-awr maqhaw-eu deuq-aq, arlawr nae tovsaef-eu mae. Teugar durni, Yeqsur khanqtur-euq gar maqghoe maqjan-eu deuq-aq, iqbax nargawr maqtaqler nya-eu mirnae, shir-awr saflar siqbuir lanma-anr ya ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 21 yawnyir 8 khawr 9 lafkhoer aertaq-euq heu-aq, Yeqsur mr-eu jeq-anr toeqmaeq taq-euq arbar mae. Morseq nae guiqshuir arlawr mawrkawr janr-awr, darkawq katur-awr biceuq-eu khoer-aq, Yeqsur-anr toeqmaeq taq-euq mae. Khanqtur taq-euq arlawr-anr khar khawr-eu deuq taqler-euq mae. Heulof-aer mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawrlav gawqjawq-anr nae luvdov ir ngae, Eqdoq mirkhanq-anr maqir pav ni gar jawrjawr-awr, Aqgaqbaq iqmalavshav lanrghof paw danrka ghae-euq garma caw caw-aer ir-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf garpaer irluf ngae, nuima cawvlar-awr, Miqyaer khawr-eu Morseq-anr iqbax taq-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Ircuf khawr-eu jar maqjav-eu bawrtsanq-anr bishir-eu laer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawr ngamaf-anr aqjeq ghae-eu laer sheuqdov naeqlaf te. Ngamaf jar heudeuq-anr maqpar jaqnanr mir-a laer dawqghof dovdov-aer, Miqyaer khawr-eu Morseq-anr iqbax taq-eu dawq ngaeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf jawrgar dofkhav-eu arlawr pyaeq ghae lef-awr, tsawrhaq ghawqmyani arlawr nae bi tov saef-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Morseq-anr aernaeq-eu, Ngamaf Sanqpaq Miqyaer khawr-eu nawq-anr iqbax taq-eu lafkhoer iqbax mr-euq ma. Arlawr heudeuq byov-ir ni Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharnaeq laf-awq laer tanqshar-eu mae. Khoermirnae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Khoernar, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Guiqshuir arlawr mawrkawr tiqkawr taev-awr, darkawq katur-awr biceuq-awq. Arlawr kharbi tov-euq tsawrhaq deuq khoergar khawngae taqler taef-a laer aernaeq-awr, Morseq khoerlof-aer janr-awr katur-awr, arlawr mawrkawr gheuceuq taq-euq gar khar khaw-eu deuq-aq, arlawr nae tov taqler-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawqghof dov-eu mirnae, Miqyaer arlawr bidov lar-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr bi tov saef-euq mae. Morseq nae katur-euq arlawr-anr khar khaw-eu tsawrhaq maqya shir-aq, yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aerngae, aqyawf teudawq ymq-eu mae. Nargawr bi taqler-eu arbar panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq shiqshaq jir paw shirler luf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arbar khmq nargawr bi taqler nya-awr, byanlar taq-euq khmq nargawr maqbi taqler nya nar-aq, arbar khmq-aq, maqtsaq maqdawr-eu arbar pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqtur taq-euq arlawr-anr haw-eu, haw-eu laer aer-eu heu-aq, hageuf-awr jan gar aermawf mae. Khanqtur taq-euq arlawr-anr khar haw-eu ghaq taqler-euq mae. Aqyawfmaf yawqjeq yawq-anr yawqgar yawq-anr hawngae maqtaqler-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, dawqtawvluf mrbyan-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq ghae-eu arlawr-anr ciqcaev-euq nga. Tiqjeq-aq, Yeqsur-anr darkawq lafyaq khoertav arlawr lof-aer doer-eu laer yabi hawmawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, arlawr-aq, naef Saqdaq-anr aermawf-eu mae. Naef Saqdaq nae tsawrhaq-anr bafdav-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq-anr kamr shir ngae pidzae-euq mae. Smr jeq tiqjeq, nawr khoergar hawngae, Miqyaer-euq yawdaef-eu jeq shiqshaq jir ya-euq mae. Morseq-euq gawqyoeq dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 8 hawr 12, yawhuiq 7 yawnyir 8 hawr 12 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq khoerghaq nawnyaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae khaerghae lef-eu ngeur nar, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr maeq nae, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr maeq hawsher laer aerlar nar, nawq-euq gawqyoeq Sanqpaq-euq maeqshi pyaeqdzae-eu ghae khawf naeq-awq laer Aqloq-anr aernaeq-awq. Gawqyoeq khoer arlawr pyeuf-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf nmr sanqpaq jawrgar ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer mr-eu mae. Sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmawr deuq maeqshi Aqloq gawqyoeq pyaeqdzae ngae, gawqyoeq arlawr pyeuf-ir-euq mae. Sanqpaq khoerghaq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq manqloq nya-eu deuq hawr-eu yaqsiq tsawrganr anr duidui-eu tsawrhaq-anr kuruiq-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq khawf, aqyawfmaf-euq manqloq loq-eu tsawrganr-anr ghoe-awr, Aqloq nae mr-euq jeq mr maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf yawqha-euq gawqyoeq pyaeqdzae ngae, gawqyoeq khoerdeuq arlawr pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, manqloq nya-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq, Aqloq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq khoer nae khoerdeuq-anr kawf dzaq jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqloq-euq gawqyoeq nae sanqpaq-euq manqloq nya-eu khoerdeuq-euq gawqyoeq arlawr pyeuf-ir-euq dzaq jir-eu lof-aer, Yeqsur nae naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu saqyanq nargawr dzaq anr jir-euq mae. Aqjox-aer dzaq anr jir taq. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq-anr kamq shir-euq tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu saqyanq nargawr dawqtawvluf, lafyaq khoertav kamq shir ngae piqdzae jir-euq mae. Aqyawf kamq shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq-euq baoq-anr khawf ghaqler-awr, iqbax-euq baoq-anr khawf lavcawv jir-awr, ghaqler jir-awr ghofdaef lar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae, Yeqsur Kali garkawv hawr-eu aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq garkawv khoer maqngeur nar, nuijeq dawqtawvluf ngaer byov jir ma laer nuima lafkhoer noeqcaev taq-euq ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf jawrgar oe ngae, ngar nuima baqdui dui-awr guv duidui-eu lafkhoer yawjuq juq-eu ma. Ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq dawqdeuq hawr-eu dawqmaeq maeq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr maershuir shuir le-euq maqngeur. Yawsanr Miqyaer-euq baoq garkawv sarkir kamq le-euq taef ma. Khoermirnae, nawmaf-euq jan-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr khoertav yif-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq uqmov yif-eu mae laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv mirkhanq-anr jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Gaqlaqtiv mirkhanq-anr jawr-eu dawrga deuq-or, nawmaf-anr aqsurghaq nae maershuir parbi shuirtawv te laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-euq garkawv ngar nawmaf-anr yawduq duq-aer jawrnaeq ghaq-euq maqngeur-a lor. Yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu baqdanae Miqyaer-euq yawsanr ya teq lor. Maqngeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr jan-eu baqdanae ya teq lor laer ngaq-anr aernaeq laf sher laer aernaeq-eu mae. Arnavnav-aer dawrga gar te. Miqyaer-euq yawsanr-anr ghoe-awr, nawmaf nae ardanq baetaq-eu jeq-anr yawqha-euq baoq nae arsaq saq-eu ghae te lor. Nawmaf nae kharpuq kharmawr dzeur yaf-eu deuq dawqtawvluf yawf ngaef-a lor. Yawf ngaef maqngeur-a. Miqyaer nae nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq lef-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu khoer-aq, nawmaf yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mirnae-a lor. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq-awr jan-eu mirnae-a lor laer, Aqbyaqhaq nae yapuq yamawr-euq jeq-anr sharnoeq hawsher laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, aqyawf jan-eu jeq baqdanae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer hageuf naeq-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq mae laer nawmaf siqduq-eu tsaq mae laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq khawf, jan-eu baqdanae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nyani Miqyaer janr taef-a laer, arhu banae Jarlif lafkhoer aertaq-euq jav-eu mae. Khoermirnae, Jarlif dawqkawq khoer Aqbyaqhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer, nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer guiqlanq bif taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer nae aernaeq taq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae guiqlanq ya-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui khawf aqyawf lof-aer durni jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf guiqlanq ya-eu mae. Zanrdawq khofdawq-anr mrbyan gar ghoeghoe-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq sanqbof lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf maqbyaer ni, aqmyanluf yawqjawr navluf maqcaw tae geufluf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqtsaq maqcanr ler nya laer siqduq lartaq-euq mae. Jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq yadaef mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, Morseq nae arlawr mawrkawr khanqtur-awr nargawr bi taqler-euq garkawv mae. Arlawr mawrkawr teu aqjeq-anr aermawf ta. Aqsurghaq-anr toeqmaeq mawf ta. Yeqsur mae. Yeqsur-anr toeqmaeq naeqtaq-euq mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq nae arlawr mawrkawr khanqtur-euq gar haw-eu deuq-aq, arlawr nae tov-euq taqler-euq mae. Teugar durni, iqnan aqdui Yeqsur kamq shir-euq gar haw-awr jan-eu deuq-aq, iqbax nargawr Yeqsur kamq shir ngae, yoerle-euq Yeqsur siqnae iqbax nargawr ciqbur ciqshawr jir naeqlaf-eu mirnae, saflar nargawr taqler-awr kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef mae. Aqkaqzaq dawq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq dawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq ghawq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq nae Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqkaqzaq ghawq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghawq nae Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Aqdui-euq daefzir danqdaq mawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv teugar ir ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw.